Ta mała, niepozorna lampka świeci jak reflektor samochodu. Jest nie tylko mocna, ale ma też super wygodnego pilota. Uwielbiam takie gadżety, zwłaszcza gdy nie kosztują fortuny i nie ma się po ich zakupie wyrzutów sumienia. Cześć, jestem Janek i pokażę Wam dzisiaj genialny sprzęt, czyli lampkę Magic Shine Evo 1700. Nie wiem jak Wy, ale ja lubię jeździć po ciemku. Warunek jest taki, że mam mocne źródło światła, które nie męczy wzroku i nie powoduje, że czuję się, jakbym świecił sobie telefonem. W swojej karierze zaliczyłem już wiele jazd po ciemku, w tym kilka całonocnych. Przetestowałem już kilka modeli i większość z nich była naprawdę niezła, ale żadna nie była wolna od wad. Jedne się przegrzewały, inne oślepiały, jeszcze inne miały kiepski system montażu, gdzie na przykład nie można było założyć lampki pod kierownicą. Ale ten Magic Shine to jest zupełnie inna liga. Możliwe, że nazwa Magic Shine nic Wam nie mówi, ale jest to chińska firma działająca globalnie od 25 lat i sprzedająca swoje produkty głównie w Stanach. Swoje produkty sprzedają na swojej stronie, na Amazonie. Podróbki znajdziecie też na AliExpressie. Żeby nie było wątpliwości, lampkę kupiłem za swoje własne pieniądze i nie jest to w żaden sposób sponsorowane wideo. Lampka wykonana jest z aluminium i z solidnego plastiku. Z tyłu zamocowano akumulator o pojemności 4000 mAh, który jest niewymienny. Ładować można ją poprzez USB typu C. Na obudowie znajduje się też włącznik ze wskaźnikiem naładowania. Z przodu widać bardzo dużą soczewkę. Brak wycięć na oświetlenie boczne. Lampka jest odporna w standardzie IPX6 na wodę. Waga to około 150 gramów. Zasięg lampki to 205 metrów. Sprawia wrażenie naprawdę solidnie wykonanej. Całość jest ciasno spasowana i pewnie trzyma lampkę na miejscu, aczkolwiek czytałem opinię, że jest to newralgiczne miejsce i siłowe wpinanie lampki lub uderzenie może ułamać element mocujący w lampce. Na szczęście jest to wymienne. Teraz możecie zobaczyć, jak lampka świeci w każdym z fabrycznych trybów. Evo 1700 ma dwa mocne tryby migające oraz po 3 tryby świecenia dla świateł długich 1700, 800 i 400 lumenów oraz mijania 800, 400 i 200 lumenów. Tryby pracy są programowalne w aplikacji, więc można zaprogramować sobie na przykład tylko 2 tryby mijania oraz migający, ale nie z pełną mocą, tylko na przykład z mocą 150 lumenów, co w zupełności wystarcza do jazdy w dzień. Jest świetnym rozwiązaniem, bo lampka będzie wtedy pracowała naprawdę przez wiele godzin. Ważne jest to, że jadąc w dowolnym trybie, zawsze za naciśnięciem jednego przycisku można włączyć światła długie. Tabelkę z czasami pracy deklarowanymi przez producenta oraz sprawdzonymi przeze mnie zobaczycie na ekranie teraz. Możecie sobie zatrzymać i zobaczyć, jak wypada w porównaniu do Knoga Blindera 1300. Te czasy pracy są w mocniejszych trybach niestety krótsze niż deklaruje producent, bo jest to na przykład godzina 15 w najmocniejszym trybie, mimo że powinno to być 2 godziny, ale w trybie już na przykład 400 lumenów, w którym nadal da się spokojnie jechać po ciemku z jakąś mniejszą prędkością, lampka świeci już 6 godzin 15 minut, czyli dłużej niż deklaruje producent. To, co naprawdę wyróżnia tę lampkę na tle konkurencji, to zastosowana optyka i soczewkowa konstrukcja reflektora zamiast zwykłego odbłyśnika. Dzięki temu światło nie ucieka na boki, a snop i kształt światła jest bardzo wyrazisty. Każdy z Was miał pewnie do czynienia ze światłami samochodowymi, w których można korzystać ze świateł mijania krótkich i drogowych długich. W tej lampce zastosowano identyczne rozwiązanie. Lampka może pracować w trybie nieoślepiającym, gdzie snop światła pada poniżej linii horyzontu, a więc nie oślepia osób jadących z naprzeciwka. Są też światła długie, gdzie uruchamia się druga dioda oświetlająca pole powyżej linii poziomej. Jest to praktycznie unikalne rozwiązanie w branży rowerowej, ponieważ zdecydowana większość lampek ma kulisty snop światła, który jest dobry do jazdy w terenie, między drzewami, ale rozproszenie światła powoduje, że bardzo oślepia się innych uczestników ruchu. Ilość światła jest naprawdę niesamowita. W porównaniu do halogenowych reflektorów aut, ta lampka świeci zdecydowanie jaśniej. Podczas testów mijało mnie parę starszych aut i motorower i moja lampka świeciła zdecydowanie jaśniej niż ich reflektory. Co ważne, lampkę można ładować w trakcie jazdy i działa wtedy w każdym z dostępnych trybów.
Istotny jest także fakt, że niezależnie od trybu, jeżeli w baterii pozostanie mniej niż 10%, to lampka przechodzi w tryb awaryjny i jeszcze przez godzinę świeci w najsłabszym trybie, czyli 200 lumenów światła mijania. Przy tak mocnej lampce ważne jest to, jak się ją ustawi, żeby nie oślepiać innych. Teraz zobaczycie, jak łatwo to zrobić i odnosi się to nie tylko do rowerów, ale także do aut. Potrzebny będzie kawałek równego terenu ze ścianą na końcu. Ustawiacie lampkę w trybie świateł mijania prawie poziomo, minimalnie poniżej linii horyzontu i stopniowo cofacie się z rowerem, zależnie od mocy lampki, na 20 do 40 metrów. Jeżeli snop światła będzie opadał, a po odejściu na 40 metrów na przykład będzie świecił już na samo podnóże ściany, to znaczy, że lampka jest dobrze ustawiona. Jeżeli snop światła na murze będzie wraz z oddalaniem się od ściany szedł coraz wyżej, to znaczy, że świeci powyżej linii horyzontu i będziecie oślepiać innych. Tylko po włączeniu świateł długich lampka może świecić powyżej tej linii. W autach jest tak samo, tylko że przy nowoczesnych reflektorach ksenonowych, LEDowych i laserowych zasięg świateł mijania powinien wynosić około 80 metrów, więc będzie trzeba się cofnąć jeszcze dalej. A dlaczego warto dobrze ustawić światła i nie oślepiać innych? Dlatego, że jest to niebezpieczne nie tylko dla innych uczestników ruchu, ale i dla Was samych. Światła mijania ustawione wysoko, świecące na drzewa i na znaki powodują, że na drogę przed Wami bezpośrednio przed rowerem trafia znacznie mniej światła i możecie nie zauważyć jakiejś dziury, zwierzaka czy dziecka przebiegającego Wam przed kołami. Koniec tego wątku dydaktycznego, przechodzimy dalej. Kolejna funkcjonalność składająca się na świetny obraz tego sprzętu to bezprzewodowy pilot zdalnego sterowania z podświetlanymi guzikami. Pilota można zamontować w dowolnym miejscu na kierownicy, można nim uruchomić lampkę i wchodzić w każdy z domyślnych trybów mijania, długie i miganie oraz wybierać różne moce świecenia. Po zaprogramowaniu swoich trybów pracy w aplikacji pilot zmienia już tylko wybrane przez nas tryby. Niezależnie jednak od trybów, jeden z guzików na pilocie zawsze włącza światła długie z maksymalną mocą. Pilota testowałem już podczas paru jazd po ciemku i jest to niesamowicie wygodne rozwiązanie. Można na przykład jechać cały czas w trybie świateł mijania, a gdy tylko nic nie jedzie z naprzeciwka, włączyć sobie długie. Można też mignąć długimi, gdy na przykład ktoś z naprzeciwka nas oślepia. Pilot może wydawać się zbędnym gadżetem, ale mając do dyspozycji światła długie, które często się zmienia, okazuje się być niesamowicie wygodnym rozwiązaniem. Kolejny atut tego modelu to aplikacja firmy Magic Shine. Dzięki niej, po włączeniu lokalizacji Wi-Fi i Bluetootha, można sobie zdalnie sterować lampką. Można zaprogramować swoje własne tryby i płynnie regulować ich moc. Lampka zapamiętuje wszystkie ustawienia i po zamknięciu aplikacji przełączanie między nimi następuje za pomocą przycisku na obudowie oraz na pilocie. Widziałem opinię, że aplikacja jest kiepska i nie chce się łączyć z lampką, ale w moim wypadku wszystko działa szybko i sprawnie. Warunkiem jest to, żeby włączyć właśnie lokalizację Bluetootha i internet, bo bez tego nie chce się połączyć. Dodatkową zaletą aplikacji jest to, że pokazuje temperaturę lampki, więc można sprawdzić, czy lampka się nie przegrzewa. Podczas moich testów lampka pokazała maksymalnie 59 stopni na postoju, ale mimo to nie redukowała mocy i nie było z nią żadnych problemów. Podsumowując zalety tej lampki, są to świetne wykonanie i mały rozmiar, soczewkowa konstrukcja z bardzo dobrym rozkładem snopa światła, światła mijania i długie, wysokiej klasy dioda LED o przyjemnej dla oka ciepłej barwie, arcywygodny pilot, 2 kolory obudowy do wyboru, jest też biała, szybkie przełączanie świateł, odcięcie snopa światła i nieoślepianie innych, długi czas pracy w słabszych i migających trybach, lampka się nie przegrzewa, wskaźnik poziomu naładowania, aplikacja, system montażu, możliwość ładowania w trakcie jazdy przez USB-C, możliwość ustawienia trybu migającego do jazdy w dzień, który działa przez 140 godzin. Jeżeli chodzi o drobne wady tego sprzętu, to jest to średnia widoczność z boku, brak wycięć w obudowie, system zdejmowania mniej wygodny niż na przykład system garminowski z półobrotem i mniej pewny. W mocnych trybach czasy pracy krótsze niż deklaruje producent, mało dokładny wskaźnik poziomu naładowania baterii, zbyt mocny, domyślny tryb migający. Można to sobie zmienić w aplikacji. Podsumowując,
mimo drobnych niedociągnięć lampka jest moim zdaniem absolutnie fantastyczna. Daje mnóstwo światła, nie oślepia i jest super wygodna w obsłudze. Wszystko to w relatywnie sensownej cenie, gdyż na stronie producenta i na Amazonie można tą lampkę obecnie kupić za około 470 zł, zależnie od kursu, aczkolwiek zdarzają się promocje i można ją kupić w cenie 330 do 370 zł, mi się tak udało. Lampka o nazwie CBL 1600, która jest podróbką tego modelu, pojawia się także na AliExpressie, aczkolwiek właśnie pojawia się i znika, więc podejrzewam, że producent po prostu zgłasza tego nielegalnego handlarza i sprzedaż jest blokowana przez serwis. Z czego uważam, że to dobra cena? Dlatego, że lampki o podobnej mocy, ze światłami długimi i krótkimi oraz o dobrej jakości wykonania potrafią kosztować po parę tysięcy złotych. Tańszy jest na przykład Outbound Detour z 1200 lumenów z odcięciem, kosztuje ponad 700 zł i nie ma świateł długich. A Knog Blinder 1300 kosztuje około 400 zł i nie ma ani odcięcia, ani świateł długich, ani nawet wygodnego pilota. Oczywiście w porównaniu do lampek z Ali za kilkadziesiąt czy 100 zł o mocy 1500 lumenów Magic Shine wypada drogo, ale jak sprawdziłem, linki do testów znajdziecie poniżej. Takie tanie lampki bardzo lubią się przegrzewać i pełna moc jest w nich zwykle dostępna tylko przez chwilę. Jeżeli chcesz przeczytać więcej o tej lampce, to zajrzyj za parę dni na bloga rowerowysztos.pl. Poniżej znajdziesz linki do sklepów, gdzie można kupić ten model, wspierając jednocześnie mój kanał i bloga. Do zobaczenia w kolejnym filmie.